¿Por qué es tan importante tu aportación a Patreon? Porque me permite pagar facturas, comer y también alimentar a mi perro salchicha, que no es poco. Gracias a tu pequeña aportación en Patreon, RoboMusic es posible y puedo seguir ofreciéndote más vídeos como este, tutoriales sobre sintetizadores y samplers. Si haces música puedes descargar mi pack con más de 400 sonidos para samplers y varios patches para sintetizadores. Puedes escuchar todas mis sesiones de DJ y toda mi discografía y además el podcast Conexiones sobre música, videojuegos y ciencia ficción. Es muy fácil, entra en mi Patreon y hazte mecenas. Puedes estar solo un mes o acompañarme el tiempo que decidas. Podrás comentar, elegir mis próximos vídeos y podré resolver cualquier duda que tengas. Estaremos en contacto. Anímate a ser parte de este proyecto y nos vemos en el próximo vídeo.